Ups. Ja, minchatant po quai ir pü svelt cu pensò. Quai pensa forsa probablmaing eir üna u l'oter in Inghilterra. La raschun ei ella, la primministra Liz Truss. Suenter mo sis jamnas en uffeci ha ella communicau quest'jamna ch'ella cali si. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. Entschatta settember pudeva ella unrir. Lu era ella vegnida elegida sco nova premierministra. A sia strategia sbassar la taglia per che la glieud vegli dapli daners da cumprar. Mo da quella strategia profiteschan plitost mo ils rehs. A perquai hai dau demonstraziuns ad el pfund ils daners dell'Engaltiara ha piars valeta. Ascheia veva glieud tuttenina aunc pli pauc daners che avon. A perquei ha ella stuiu trer anavos sia strategia. Memia tard dalla populaziun mo è da sia partida ha ella piars la fidonza. Ascheia ch'ella seretratga suenter mo 41 dis. In quentas uniuns est tü? Üna, duas, trais e sest tü quant cha tü u tieus genituors pajan per esser in quella uniun? Tuot tenor pem quai esser tschient, ma er svelt ün'ota 400 francs l'an. E già tü fest uossa qualchosa pü complex, per exaimpel sche tü drovas ün bigliet per l'intera stagiun per ir culs skis, cuosta ün hobi svelt ün'ota passa milli francs. Bgers raps, um. Per bgers iffaunts fügitivs in Svizra es impussibel da pudair pajer quel. Cun quei cha MB pochs raps po quai già dvanter difficil dad ir ün'ota in ün bagn u in ün oter indriz da sport inua cha s'ha da pajer intredgia. Ma per furtüna do que persunas ed eir organisaziuns chi provan istess da pussibilter ad els üna u l'otra pussibilted. Avo ün mumaintin, fin cha minchün ho il güst materiel. El pemi coint il parc da skater a Flem per furtüna imprester. Ün agen skate ho nempe quasi üngün dels bun desch effets. Els sun tuots del center da fugitivs a Vaz Suot Trimis e per mincha seguonda eivna gnir sü Flem a skater. Ich glaube, Skaten ist so ein Sport, der mega einfach auszuführen ist. Man braucht nicht viel, man braucht ein Skateboard und ein paar Schuhe. Und man kann es überall machen, auf der Straße. Man braucht nicht unbedingt viel. Und darum haben wir uns eigentlich auch für Skaten entschieden. Üna intredgia illa Freestyle Academy cuosta per ün iffant almain 9 francs. Per üna famiglia cun duos iffants e duos creschias sun que fingià 44 francs. Tiers vegnan ils cuosts per il viedi cun il trafic public. E lura essan svelt tar passa 150 francs per üna famiglia. Quei rivess strusch calchün dad els da pajer. E perquei do quell'organisaziun passiun. Els organiseschan mincha duas eivnas ün trenamaint da skater. Für sie ist es eine mega dankbare Abwechslung. Sie machen viel, sie gehen auch viel Fußball spielen, aber sie kommen vielleicht nicht so viel aus Unterfatz und Trimis raus. Und von dem her ist es für sie etwas ganz Neues, mal da raufzukommen auf Laax, die Anlage auch anschauen und da auch einen Sport auszuüben. L'organisaziun Passiun surpiglia ils cuosts per il viedi, per l'entredgia e hai er da far tencha per üna pitschna tschaina cumünaivla zieva il trenamaint. Quei es be pussibel grazcha a sponsurs. Uschè regala il patrun del skatepark las intredgias u culs raps d'üna firma da skater per mi pajer ils bigliets per il bus e las tschainas. Ed ils meders? Els fan quei gratuit. Ma perche femi tuot quist co? Ja, weil ich einfach etwas für die Kinder tun will, weil wenn ich es nicht mache, dann habe ich das Gefühl, dass niemand es im Moment macht und ich mache es einfach gerne. So deswegen, ich kriege da nicht viel bezahlt, aber es gibt mir einfach gute Energie und die Kinder happy zu sehen. So deswegen. Und immer, immer mit Knie, aber immer so, aber nie so. So ist nicht gut. So gehst du weg. Immer weich haben, weich haben aufs Knie. Ja? Nus fagiain quei gratuit, yeah. Mincha gi va buc, aber duas gas al meins, duas uras. Quels sun tuts am fa quei gratuit. Se ti vols far. Ils participants sun ingrazchaivels cha permessa god la partida. Wir kommen fast jede Woche mit ja, in Skaten und machen wir hier Skaten. Die drei Leiter ist perfekt. Ich finde es so gut. Ens bun ün an hem Sophie e Luca gia l'idea per lur organisaziun ed intent es la gruppa creschida da bun quatter sün passa desch iffaunts. Jede Woche kommen mehr Kinder und hoffentlich, dass da in die Zukunft noch, ja, dass wir größer werden können und mehr Projekte können. Weil im Moment haben wir, wie gesagt, nur Skate-Projekt, aber vielleicht können wir auch Volleyball machen oder schwimmen. Es geht eigentlich darum, dass wir die Passion für die, de Passion für die Kids finden und dass wir die darin unterstützen. Schon bel da vezair che ch'ün'idea po tuot metter in peis. E pussibel esa be grazcha a la lavur voluntaria per exaimpel da Sophie, Luca u da Salvador. Chenün es il pajais culs pü bgers abitants? Üna u l'oter pensa uossa forsa vi'ls Stedis Unids. Ma quels sun be sün plazza trais. Sün plazza duos l'India e sün plazza ün la China. Là vivan, attenziun, 1,4 milliardas u oter dit 166 votas la populaziun svizra. Perquai esa eir logic cha la China es da la surfatscha no bger pü granda. La Svizra vess plazza 230 votas aint il pajais da la China. Per pudair checker quistas dimensiuns güda quai da garder our dal spazi sün quists duos pajais. Intant chi's vezza già ils cunfins da la China sün granda distanza, as sto ir ün grand töch pü da strusch per lura vezair ils cunfins svizzers. La China es granda, ho bgers abitants ed impü è'l eir tar la politica mundiela ün pajais important. E perquai guarda pel mumaint eir l'inter muond in direcziun China. Il schinumnau di dalla partida ei ina sentupada fetg impurtonta per la regenza en China. Las participontas ed els participonts discussioneschan leu duront plirs dis sur dalla politica dals davos onns e sur da temas impurtonts per lu votar. Para tut gest, ascheia che tut tgi che separticipescha astga era votar. Mo decider decida il president Xi Jinping. Xi Jinping ei il president della partida communistica, quella che ha la pussonza dapi varga 70 onns. Il special en China regia mo quella partida. Ed il president della partida communistica decida tot sulet tge che capita ella tiara. Senza che la populaziun savess eleger in'autra partida, sch'els vulessen quei. La partida communistica regia fetg stregn e lai strusch tier auters meinis. E perquei controlleschan e decidan els quasi sur da tut las gasettas, tut ils emitturs da radio e cadeinas da televisiun. Las medias chinesas astgan mo rapportar sco la partida communistica giavischa. Bia pagnas d'internet, sco per exempel Instagram ni Twitter, ein serradas en China. La raschun per che persunas en China san buc dir lur meini ni leger tge che medias ord autras tiaras manegian. Cumbatter per agen meini ei buc lubiu. Persunas che demonstreschan tuttina encunter la partida ni che emprovan da far attent sin enzatgei ch'ei tenor els buc endretg, ston ver tema da setschentar en perschun. L'entira jamna ei vegniu votau sur da differentas caussas. Caussas che Xi Jinping ed ils auters che meinan la partida communistica han decidiu. Allas participontas ed ils participonts dalla sentupada dalla partida resta nuot auter che votar sco giavischau. E sche tuot va scu cha'l president Xi Jinping giavüscha, lura resta la rentscha pels prossems tschinch ans president. Insè as vess el stuvü as retrer, pervi cha in China as pudaiva be esser desch ans president. Ma que ho Xi Jinping müdo, uschè ch'el po uossa rester pü lönch. Xi Jinping ha in siemi. Sia tiara la China duei esser la megliera. El siemia dad ina ferma e reha China che fa grondas fitschentas. Ina China cun pussonza mundiala e cun ina ferma armada. Ed ils davos diesch onns cun Xi Jinping sco president ha la China è dumignau bia da quei. Els han termess in roboter sil Mars, baghegiau novas lingias da tren sperts, ad la China è daventada ina tiara cun tecnica moderna che ha vendiu pli e pli bia uorden egl exteriur. Avon tschun onns, sin la davosa sentupada dalla partida, era Xi Jinping dil meini che sia finamira seigi gleiti contangida. La China, ina tiara pli moderna, alla glieud da pli daners. Mo lu ei la crisa da corona vegnida a cun lezza la strategia da Xi Jinping alla China. Ina strategia rigurusa che lai tier buc ina infecziun. Entirs marcaus ein vegni serrai. Aunc adina vegn reagau rigurus, sco cheu. Pervia da dus cass da corona ei in quartier plein ustreis vegnius serraus per siat dis. La populaziun andira sut quella strategia, denton era l'economia. La China venda puspei pli pauc egl exteriur. Ed il siemi da Xi Jinping ei ruschnaus pli e pli lunsch naven. Ün oter dir che chi capita cul sömmi da Xi Jinping. Eh, he fatg uossa ün po in pacific, bun, fa senza ün po in sport e lura ans zainsa bainbod tschenotta. Tschüss!